Nagduduma a programa ti Jaya ti Pag-ibig Fund Member Service Office Luzon Group para kadagiti OFW ang miyembro da nga apektado iti agdam atensyon iti Middle East. Babaan iti repatriates program ti ahensya mapulubusan dagiti repatriated OFW nga alaan da pa iti pakabuklan a savings da pakaramanan ti regular savings ken Pag-ibig MP2 savings program uray saan da pay adimanon iti maturity period. Mamati ti ahensya ang makatulong da tapno makasubot dagiti miyembro da iti epekto ti krisis. Tapno makapagnumar iti daytoy a programa mauawis dagiti interesado nga agturong iti opisina. Awan tinaytuli nga deadline iti daytoy a programa. Pwede po nilang kuhanin muna yung kanilang savings para po makatulong, para po makarecover mo lang po sila dito sa ating pong sa bansa po na pagbalik po nila dito.